Arjiding klui pen kangbochok Sarthe Phangcho alongle rat kachesongpi ajok pini arni an abangke Sarthe Phangcho alongle methang arideng along puthot Dongkamukam Revenue Circle ahin pen kai ateng ason Sarthe Phangcho methang alongle along kachedo thulongji aphan pipajir pontanglo. Ahok pinpur dammi kedamtang arni an abangke Sarthe Phangcho alongle along abangke angtan pen kevang keche aso atum kacherai pidet ajok Sarthe Phangcho abangke amethang alongle vek setame puthot kacherai thuji aphan jakong avedetsi keche aso atum abangke methang alongle atengsi chehoklo. Bonta kedamtang arni Karbi akhei atum PGR VGR alongle along kedothip akeche aso atum aphan arplung nangji pu kachesong ajo pupe anerlo pupe Karbi akhei kedo-an atum ke suluk sodak pen kachesong padoponlo. Lason thakthaksi Sarthe Phangcho alongle along setame angtan pen kevang akeche aso atum cherai pithip pu thekdam longsi keche aso aphan Sarthe Phangcho alongle along pen karplungji aphan kachesong asongjapo asongjapi atum thurpaksi chesong piponlo. Rat kachesong pu thekponlong pen mate arjulongsi KAAC atum ahin pen setame Sarthe Phangcho alongle along kedo pithip akeche aso atum aphan tharli pidamsi bangso adim along pen pathurlo. Ketharli asai dengpondet pen aron ateng pen sai amo nangklembom vangbomsi Thangthang niphai 13 arni an abangke sai keklem angdeng chunlo pura Dongkamukam Revenue Circle ahin pen puthot Sarthe Phangcho aphan methang alongle pajirpon thutanglo. Dak nangpachetong athe apot pini abangke ning karong asonlo, Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkachinghonpon kajinso an aningkan pen itum kachesong pen nangpalongpi nangke dak nangkangthurpi thek apotsi alangliphan pacho-olo aphrangsi ke. Lasi alanglitum nangkipripi thek pen dak non chiklo jonthom plenglo, lasi nelitum ta pini dak hem rit nangchikim asai abang kedengponlo lapen lapu song atum mate ik marli do-an atum Karbi pu ning isi pen nangkacherapdunsi ning karongsi pini dak chetong-iklo. Longle kepajirpon apor ahut ke-ongdung Karbi arat atum chetongdunsi ning arong chipi pen Dongkamukam Revenue Circle lapen KAAC aphan kachoro pajirpon. Anparta bangso amei along pen rat mate kachesong asongjapo atum ahin pen kachiningripon ateng ke Sarthe Phangcho alongle along keche aso aphan ketharlepon ason thakthak PGR VGR along kedo akeche aso atum aphan ta tharlepon serak non pusi chiningri padopon. Phelangpi along dak Girls School alongle do, haladak ta chiri ingkoi sose. Haladak ta Girls School alongle along ta pini angtan pen kevang a Bihari atumsi haladak Girls School alongle chapdi tame haladak abang nangdothip hem chikimthip. Lasi halaso along abang tame department aphan ta puji lapen haladak adim aklong dam pen tame nelitum ahin pen pudamji. Haladak abang department land, ladak abang itum hadak tuition center kopine institute along itum kikimpon-e, isi library itum kikimji aphan itum chesikponpo. Lasi hadak abang kalite itum hala Girls School alongle apot hadak library lapen kopi osomar atum kacharli kedo kethak adim hadak kikimdetji aphansi itum chesikpo, lasi hadak ta itum humri dam-ikpo. Lasi halaso abang tame Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum alanglitum ardi kipi aphan chiningri-iklo. Ahokpet alam abangke pini dak menang an aningkan pen ningkan 34 bak dolo dak Sarthe Phangcho mena longle lo ladak seta bang keche aso kebe aso atum dak dopithiplo, cheraipithiplo. Alanglitum Karbi Anglong Autonomous Council atum dak kapangkret ave ajok alangliphan choplung thekdetlo. Seta non menang ajak ading through legal fight penlo lapen rat thurpak penlo chesonglo, laso chesong pensi laso longle abangke non hejong dak Karbi Anglong Autonomous Council ba dak Dongka Revenue Circle pen dak eviction klemponlo lapen pini nelitum dak kadokave tame pini dak alangtum non hem dak chikimpo pulo. Lasi nelitum dak laso arjulong pensi adik kuben tame si ning karong dolo, lasi pini itum dak nangchetonglo. Tangte nanglitum ning kachethedun doma Sarthe Phangcho alongle along kedo akeche aso atum aphan ketharle ason PGR VGR alongle along kedo akeche aso atum aphan ta tharlepo pura ajat setame ilitum apor chonghongdun lonang. Pithip adim puthot alanglitum aphan plung pilo. Labangso keplung pen pini abangke alanglitum Phangcho hem aso alanglitum ta penang an apor theklo, methang longle phelang adim nangkechumri pen alanglitum kedo kethakji aphan, hem rit chikimji aphan alanglitum pini labangso along-e mate anujok chesomponlo. Labangso kesom along abangke kadokave Karbi arat atum ta dak aphrang pen ta lamki lamphong adim penang apotsi labangso lamki lamphong dona pu pini kecheng ahut rat chitosi nelitum setame labangso along chetongdunlo. News report, KTV News.